Dala maille keñsa fana beggún fore. Nur Salam sábor baade añára Kutupalong kempot táite ek zobanat. Añára ibor hodún zuan fuain asé, añára kempot maze murubbi ókkol saibálla accíl. Ítara Kutupalongor fugottú murar bútore accíl, ítara tara wang, eçé aini fare de surote tara no ainiyo. Ítara eçé kempor maincór uore cácon gora, hukum gora, insáf gora, ítara ín no goittó. Iyan asóle niyom no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dec bidec TV sóinna, fúnoinna, dini bái boinain beggúnore salam ar dua. Aijja cónibar, Oktoboror 23 tarík, 2021, Dec Bidec TV-r torfóttu uggúa hás program loiyóre, hás cóksiyot loiyóre, intarviu loiyóre onorar hañsé házir óiyi. Añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar ze hás mehmanor sáte onorar taaruf goráiyum, zibár kissú anmol nosíhot loiyóre onoráre Dec Bidec TV-r torfóttu ei program bana zar. Ibá óilde mochúr maruf añárar uggúa koumor beci dorod fikir raké de en cóksiyot. Añárar macábor muktalif kúbir moidde yián asé de ki, añárar macáb koumolla sinta fikir to beci gore, kintu koumolla fikir goron, lidargiri goron, ziyán kissú manúice nizor uçná edde bicúna bana, endilla no gore. Tóile beci mukhlis ana fikir gore. Aijja macábor e kissú mukhlis ana fikir mocora loiyóre onoráre kúc nosib goijjum buli acá gorir. Añárar mehmane kúsusir taaruf óilde, añárar mehman mastor sábor taalluk Busidong elakar Narancongor sáte, zibáre ek name mastor Zohiruddin sáb hoiyóre beggúne sine, gorí macáb taekwondo sera hísabe mochúr. Oflainor moidde añára macábor nosíhot ól hámica fúnat táki. Aijja e hotá munasib buijjé de ki Dec Bidec TV-r torfóttu onoráre onlainor moidde kissú macábor nosíhot ól loiyóre, kimoti hotá ól loiyóre onoráre kúc nosib goijjum. Te aijjar mehmanor sáte añára kissú olfo hotábattari sual asé ali goijjum, zinor kimoti juabat ól loiyóre nizore nize dóinno mone goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macáb, ze aijjar intarviur moksod óilde, añárar hás gorí Rohingya koum kissú decor bútore asé ar kissú baire asé. Ei koumor one koumor kúbi ba koumor moidde hon jinisor obab, iín to fottek TV cenel ólor moidde zikir gorer. To kissú ye fottek TV cenelor moidde zara zara mocora ól der, intarviu der, ítara fottek zone dhoilla bodhoilla advice ól, mocora ól der. Kintu ei koum ibár torokki ba koum ibá sudár hoóde yián, soncodon on yián noór. Toi one ki mone goron, koum ibár moidde hon jinisor obab asé? Ar idanin ze wakiyat ól ór, hás gorí Bangladecor kempor moidde, iín kiyór dara ór? Bismillahir Rahmanir Rahim. Cúkuriya, Dec Bidec TV-ttún añáre ekkán hotá hoibálla mouka diyé de yián, ba añí otóba mouka faiyí de yián. Onora muúntu házir faiyí de yián, ei usila loi, beca beci cúkuriya añára mufti sábore, ar onoráre. Toi aijja añáttu kissú añára mufti sábe ekkán sual goijjé de, kempot maze ze gótona egin ór, híin kiyór dara ór, ar añárar koum, añáttu hoito mone hoódde, añárar Rohingya koumor zedún mosala ókkol asé, iín hál goríbolla dol asé, activist ókkol asé, beggúne hoór, añáráttu ekkán jinisor obab óilde ettefak. Te ettefak hoóde yiánor babote fottek activist ókkole, tonzim ókkole hoó, ettefak hoó. Añí to yián hoóira. Kintu ettefak hoón hotá uwá ene fúnte asán de. Ettefak hoón beci muckil ham bóle. Kiyólla añáráttu dhoóñr dhoóñr neiyóre sama ókkolottu kissú kong no goríyore faa giyé de. Zetará politics gore, siyasot gore, neiyóre gore, ítarattún bóle sobse boro kamiyabi, dhoóñr ekkán omra muk, yián óilde bóle ki maincóre ettefak gorí faron. Ar neñere goré de ítarar bútore sobse boro ekkán muckil ham asé de bóle, kothin ham. Yían ó bóle de maincóre ettefak gorí fara. Ek lombor kamiyabi ó yían, ek lombor muckil ham ó yían. Te endilla muckil ham zodi neñere sámmalla ói táke, añára ene muke hoilé ettefak keéngori óibo? En hotá fusár loiyum de ze, ettefak on sa zorurot beggúne hoó. Ettefak óibo keéngori? Keén goille ekzon arekzon loi ettefak ói faribó? Añí hálor agat, one hálor sórar moidde. Tóile duní zon ekzon arekzon, ekzon Amerikattú dhak dile, arekzon Saudi Arabottu dhak dile, tóile duní zonor dormiyanor moidde ki ettefak sombob? Ettefak óite keén gora foribó, hon zagat aá foribó, hon nozoriyattú hotá foribó, fottek zon alok alok nozoriyar moidde táile koumor ettefak keéngori óibo? Cúkuriya. One añáre sáaijjo goró, modot goró de yián, hotá monot gorí goró de yián, Allah beci cúkuriya. Añí hoitó saidde yián, beggúne ettefak ówa foribó, hotá tó íba hoó. Ettefak keéngori óibo, e hotá honikka cóng no goré. Añí e foijjonto honikkattú no fúni, keéngori ettefak óibo de. Bout activist ókkolor mukót, media ókkol, social media ókkol mukót ek hotá nosiyot nama dhoilla bodhoilla fúna za. Kintu ettefak keéngori óibo de, keéngori óibo de, torika gín honikka dahái no de. Otóba dehánot no aiyé na keénne na monot no táke hoi no fari. Aijja añáttu de asé, Allar hukum keénne de asé, ekkán hotá monot aiccé. Óit fare onora yíanor duara kessú faida tuli fariba. Ar activist ókkole, tonzim ókkole. Ettefak no de kiyólla, óde keéngori, yián céngori añí hoi, uwá buzí táibolla, uwá forte. No de bóle, siyasotdan ókkole hoiyé de hotá, ítara policy forok de étalla no de, ek lomborot. Siyasi nozoriya forok, étalla no de. To siyasi nozoriya forok kiyá? Yián ekkán né abar? Ek ek de asé fakka, hodin beci bafi sinti erokkó rasta iktiyar goré. Ar zone areggúa goré, étolla dunúa rasta ek no, ekka ekka policy becon táke uwá. Étolla tará ettefak ói no fare de. Iín sóiyi siyasot goríya, sóiyi añára mosola hál goríbo de, ítarar hotá hoiddé. Hodún ene namolla otóba ite, ite ká goitté, ite ká no goitté, fath gorí goré de ín no hoi. Igel de tará goré, tarár hotá hoiddé. Ér yó forok ói táke. Kiyólla forok de? Ó siyasi nozoriya forok de. Ettefak óite nozoriya kissú fottek zonottú nizor nizor nozoriyattú hótiyóre zar zar policy loi te, te decólla añárar koumor mosola hál goríbolla kucíc gorér. Kintu ekzon uggúa ekzonor sári di no, tuáñra afosor maze uggúa compromise goró, boiyó, meeting gorí dahó, koume de asé, onora zeén alek alek de asé, tonzim ókkol asé, héndilla koumor bútore alek alek de asé, onoráre support goré de asé. Tará afosor maze boitók boiyóre, tará zar ham tará goittó do, ekota ói faille ó, ói no faille policy na bole tará sabai, tará support, tuáñra ekzon ekzon support goró de yián, mace mace, 3 mace uggúa boitók gorí duniyare dahá foribó, aste aste tuáñra tebilot boile beggín mosola hál óibo de. Buwát táile tuáñra afosor maze dui tonzim ek ói zai faro. Tar moto zaiyóre. Tuáñra arekkán hotá asé ze, ettehad male ikhtilaf hoiyóre uggúa cobdo asé. Mani diversity r moidde fottek zon Umorore Abu Bokkor óito mocora no, Abu Bokkorore Umor óito mocora no. Kintu Abu Bokkor, Abu Bokkor táki, Umor, Umor tákiyóre, tará duní zon duní zon zeno ettefak óiyore hédmot goríbo. Ei hísabe endilla fottek zon nizor nizor nozoriya rakonor baade yó, zendilla niki Arobir moidde zibare hoó, ettehad male ikhtilaf. Fottek zonor sóñço sóñço ikhtilaf zin asé, ín rakonor fore yó, boro jinis zin asé, usuli jinis zin asé, muta muta jinis zin asé, ínor moidde ettefak on ki koumor dara sombob? Yáni añí zodi hoitó sai, boro jinis óilde beggúnottú koumor right hásil goron. To sóñço jinis óilde ikhtilaf kissúye ze fottek tonzimor alok alok zin nozoriyat raikké, kissúye hoóde añára ostor loi no goijjum, ar kissúye giya kitab holom loi goijjum, ar kissúye hoóde añára ostor loi goijjum. Tóile ei fottek zonor nozoriya muktalif onor fore yó ki ikhtilaf sombob? Onottú yián one ki mone goron? Ei to main hotá hoilá de age. Añár ziyán dilor maze guzorer, yián hotá hoilá de. Ettefak hoóde íba sombob, osombob hotá endilla. Tuáñra tebilor maze zodi boiyó de óile, sob somoi boitókor maze aiyó de óile, ekzon loi taaluk rakó de óile, online ók, on the spot ók, meeting goriba 2-3 mac fore, 1 mac fore, sob somoi tuáñra taaluk rakíba, koumore tosolli diba, ar onora ettefakor uzu aibálla kucíc gorat tákiba, ekzon loi ekzon taaluk rakíba. Ekta, zuni activist ókkol asé, tará yó, oinno tonzim asé, tará yó. Ehón duwá nozoriya maincóttu, kiyó hoóde ki holom loi goríyum, ar kiyó hoóde ki dargúa loi goríyum, oinno lahori loi goríyum. Lahori loi goríyum. Baikkát hoitó sailé. Zodi hono eçe bútottu areggúa asé dé ki dunúa lagibó, eéne hoóra. Accá, hái, dunúa, tinúa lager né no lager, yiáno tuáñra ettú notija neelaitó faribá. Zetará activist ókkol asé, tará zodi hoó, hono zatisongot zaiyóre, dhoóñr dhoóñr boithókor mazé zaiyóre, añárattú endilla uggúa fúañti asé, eén hoilé beça háribo né? Íba óiye underground. Íba tó gufuniya jinis, íba gufuniya, gufuniya raká foribó. Hátir dát. Íba óilde ítara ham tará gorók, ítara tará support goillé uottú dahái no faribó. Sátolla. Ítarattú hontori gale gorá foré de, ín tará support goríbo de, underground gufuniya gorí faribó de, ekkán. Ar zetará niki añárar juan party ókkol asé, tarár bútore tó tonzim forok asé ya. Tarár bútore nozoriya forok de, yá tonzim forok de. Óit fare ekkána gorí, théla-théli diyóre forok óit fare. Legal bábe ze tará niki goittó sar, tará afosor maze ettefak on sa. Zeén niki ek somoi óre Afganistan maze Raciyar fous dóurai, 15 party accíl. Tará beggúne alag alag bábe maijjé, tará ettefak óil niki? Beggún zar górate support goijjé. Fottek zonor moksod Afganistanore azad gorón. Kintu moksod óilde ki, ar koumor mosala hal gorón, baikká hotá. Koumor mosala hal gorón moksod ekkán, hontori gale gile asan beci óibo, zar zar tete deker, tuáñra milito bábe goró, alag alag goillé goró, ettefak óile ó, kintu tuáñra milo de yián duniyare dahá foribó, baikká hotá. Arekkán hotá óilde ze, añárar koumor moidde sobse boro nuksa yián dahá zar, añára ekzon arekzonore ektelaf sói no fari. Añí ziyán báfir yián zodi samne ola one no báfon de óile, añár nozoriya loiyóre onor nozoriya loi, añár súc loi onor súc loi no bone de óile, añára eddúr mone gorí de ki, añára eddúr tong nozor ói giyé de, onottú ei duniyair moidde táibar hóke nái. Etolla mari féle. Aijja zedin kemfor moidde ikká ikká or lidar maronor giya zin asé, ín sucor ektelaf loiyóre. Hono mastor Muhibullah sábe alok dec ekkán loil de, yíanolla mari féle de en no. To há, mastor Muhibullah sábe kissú eén mone goittó de óibo, ziyán tará maijjé de ítara, hone maijjé en to óinore, maijjé de ítara ettefak no raké. Ziyánolla buli manúicoré ekkuare mari féle, duniyair moidde zinor hók no de. Te yián ekkán boro point de, mani añárar koumor moidde ektelafór no adob kaida zane, no arekzonor hotá fúinto sa. Fottek zone jahel ólor ze nozoriya, fottek zone nizor gín arekzonore fúnaito sa. Añár gín baade oinno honikkar gín fúniye no faribá. Tuáñttú duniyair moidde hoibor ba alok báfibar hóke no raké né. Arekkán hotá ziyán ehón soler ze, kemfor moidde ze haçahaçi, maramari soler, becbák ói faáror guruf zun asé, ínor uore elzam lagai diya zar. E hotágan sóihi ók no ók, kintu ei ze yián ki one en mone gorón, añáráre hodún rifuji hísafe UN or torfóttu zaráre sikiuriti dibolla beli miliyon miliyon, bolke biliyon biliyon tiañ foicá hóssa gorér. ABPN zibá giya asé, fulic dipartment asé, ibá 1974 salot banaiyé de uggwá Bangladecor tonzim. Zibár Bangladecor moidde honó ham no accíl, boiḍa, kintu tonzim ibá accíl. Te Rohingya aiyónor dara rifuji kemp sómolonor zimmadari faiyé. Te ei hodún zará koum, ze manúic ókkole zan basaibálla hoiyóre Bormáttu Bangladecór zominot aiccé, ei koum inor zanor hefazot no on, yián ki one mone gorón Bangladecór sikiuriti omla zará asé, giya ól, fulic ók, senabahini ók, Ansar ók, itarár ki komzuri mone gorón, náki oinno kissú? Há, e babote hoitó sailé, hotá lamba no fán. Sikiuriti zimma loiyé de Bangladec procáconor, taráro kissú komzuri asé, añí mone gorí. Ar añárar de asé gethering beci asé. Komzuri to gethering beci asé, dunuwan mil háiyore ita kontrol gori no faron, e dukkún manúic ekkán di tal mari táikke. Ehón human right violation óibo, manob odhikar longhon óibo, itara zodi available operation sala. E harone yar age ekbar midiyattu hoiyé de fúnnilam. Taráro kissú obohela asé. Toi endilla góthona ekkán ónor fore manúic de asé seton ói dibo. Ki ekkán zurdar gorit fare. Zeto sikiuriti zur goribo, eto pablikor uore de asé, hodin de asé, Muhammad tara to beguna maincór uore kissú de asé torturing ói zaibo ya. Esob hamot. Kiyólla góthona ekkán óile óile óde eri, duniyai beggún endilla asé. Dala maille keñsa fana beggún fore. Te endilla nille óite, ei kissú manúic hosto fa. Te hotá óilde ki, main hotá óilde, zar zar kanunot tattú táha foribo. Ekkán main hotá hoiyum de. Ji. maincé aró bicí maincé zane, otóba muúntu no aiyé. Añára fúnni de UNHCR kanunot asé de. Kanunot asé, rifuzi hoó de íba registration goríbar cómot tuñí honó Allar naki afuwa sil maze accíla né? Honó fulicot, military, lundiyam. Accílam hoilé tuáñre rifuzi status no dibó, íba sorkare alek gorí rakíbo. Ar tuñí honó Arkan Armyt accíla né, honó RSO-t accíla né, zodi hoiyó táke, yíano tuñí zodi ekrar goijjó de óile yían tuñí rifuzi no faiba. Rifuzi loiyóre Allar naki afuwa silor bicí forok. Ítara eçé aiyóre, eçé aiyó no fare. Nur Salam sábor faite añára Kutufalong kempot táite ek zobanat. Ar aibor hodún zuan fuain asé, añára kempot maze murubbi ókkol saibólla accíl. Ítara Kutufalongor fugottú murar bútore accíl, ettú murubbi ókkol zaiyóre házon dol óiyore, ciyat dol óiyore beggún aiccé. Añára yó geilam saibólla. Tó saiyóre aigiyói goi, ítara tara wang, eçé aái no fare de surote tara no aiyé. Ítara eçé kempor maincór uore cácon gora, hókum gora, insáf gora, ítara ín no goittó. Yían asóle niyom no. Tuáñra zetará niki uggwá sóiyi tonzim asé, ítara sorkar loi, ze sorkar loi muhálefot fotibad goríbolla, inkilab goríbolla tíaiyé, sorkaror, sorkari maincóre mari fare, alarai gorí fare, pablik mari no fare. Pablik maille íba insaniyotor hélaf óibo. Ei international kanun ó. Bolke añára Islamor kanun ó. Allar nobi ze hátum alare me ki ki mari no fare, ki ki mari fare, hoiya, hoiya hotá no né, beggúne zane de. Yani onor hotár kúlasa óilo de, zará átiyar dóijje, nizor maa boinainor izzotor defálla buli laimme, ítarar Rohingya kempor moidde honó ham nái. Hé. Yani ítarar ham, sorhodor ókkole. Hé. Zará Bormar loiyóre, zodi Bormar against or moidde ham goittó zar de óile, ítarar loi zuddó goron. Eçé zará zan basaité aiccé, ítarar loi no. Onor kúlasa yián óile. Hé, ítara óilde pablik, ítara onor tonzimor manúic no. Onor tonzimor maincóre rathú barái diya, rathú homai féla, sáza diya, munafek hoiyóre kotol gora, ín beggún tonzimor maincóre, tonzimor bútore eilla ói táke. Ín aró gorí fare de. Pablikor uore ere cácon goron, hókumot goron, bisar ói andase honó tonzimor niyom nái. Íba rifuzi kemp hoó de íba pablik. Onora óilde lana kemp hoiyé. Rifuzi ódde status ódde no fa. Ere zodi goli táke de óile. Yá benge gaitté buitte giyé goi. Tó dahái sur hoó de ín tó añára Kutufalong ot 92 rifuzi tó accíl. Ín tó unlegal ham. Ítara ín hoó no fare, sur daháitte de honó somazot garamot táke. Íba alada hotá. Ítarare procacon zeddúr fare, zeddúr control gore, zeddúr fare dóre dile. Kintu uggwá sóiyi legal party, eçé pablikor maze eçé gaitté buitte gora, endilla honó niyom nái, duniyait honó kanun nái. Endilla goronor maze e somosto procacon ain no de. Yani onora añára beci tarik gorí, añára beci abe goijjum. Zodi onora legal ham ziín gorát táko, zedún party asó, afosor maze milibálla ettefak goró goi, compromise goró, boitók goró. Kintu onora ziín gorón asé legal torikar uore gorát táko, Bormar ziín niki ziín tara wang zendilla gorá fore, onora tó ono cíyai diya no foribó. Óit fare onora control gorí no faro maincóre, en óit fare. Kintu legal hamot goré, area loi sábak no diya foribó totally, public loi. Cácon gorí yá, fare ítara ziyán hoó ze, zará giya óiye one hon de ítara golile lagai dile, taralla osubida nai, kiyá sorkaror matá ate asé, hé, tarattú ín gorá foribó. Hé. Kintu zará ham gorer, ítara iyó de koumi ínore basaibálla. Ó. Te ehón ítara zodi ore lagai deren óile, ó, ekki dilor moidde, sei na, ei ze mane, ó, dukaiyer, ei hísabe ítarar birudde action lor. Ó, íba uggwá public, yían íba ítattú no mojburi asé, íta hókumotor matá tole táikke de, íba tuáñrar matá tole no. Eriyar tiañ sole de, eriyar kanun táikke de. Íbattú e decor kanun mana fore. Yían tó duniyar ain kanun beggúnot asé. Córiyotor kanunot asé. Íba zodi eriyar zulum ín sói no fare, íba onora partyr ere zaibogói, otóba noóile refugee zaibogói. Refugee óno abar bagi loi giya, o party loi ere, ba semo gorí no faribo. Ítara public tikka táke de. Ítara kolum fán loiye de, dók fán de kolum fán loiye de. Ar uggwá siyasi fana lode asé. Nengere kolum fán lode asé. Ite nengere gorí fare de, ne suman tara loiye. Ar añára Rohingya activist ze tara asé, oinno oinno, ítara decor bútore goredde, kiye hoódde ki bútore goredde, íba beci asóli. Íba illegal bana zade. Baáror gún loi bútoror gún loi connection táa foribó. Añár mocuwara óilde, añár nosiyot óilde, onora endilla ek dol loi talukat gorí dahái foribó duniyai. Baáre areggwá mozur incállah onor loi arekbar hotá hoiyum de, yián óilo de, yáni Rohingya leader hoóde íba Rohingyar fúañti no táiyore, Rohingyar leader hoóde íba Europe de, America, Bortaniya, Saudi Arob, íkkar moiddé kiyólla táke, yiánor wajá ki? Ki nizor koumor uore furafuri zarár numaindagi goré, ítarar uore furafuri bórosa rakí no fare de étolla, náki oinno wajá? Yián arek interview moiddé hoiyum ze aziya beci lamba ói giyé. Toi incállah yián aziya e part ibá beci lamba ói zargói hísabe, aziya onor hotá eddúr kúlasa, eddúr buzí faillám de, maicáfor hotá óilde zará ki goré, zoñlor bútore táke, zará koumor defar mukawamar zimmadari, ítarattú ei zagar moiddé oron sa, eçé zará jan basaibólla kissú norom manúic, gura fuain, maiya fuain, bura manúic fana loiyé, ítarare aiyóre disturb goron, ítara cácon goronor zimmadari no ítarar, yián loiyóre tanatani zonnán bála no óibo. Yáni yiánor security lla, e kemfor security lla buli Bangladec sorkarore o international community ólore tarare zimmadari diyé, ítarare zimmadari falon goittó do. Onottú edde, onottú zodi endilla cácon goríbolla, hókumot goríbolla azzú laile dec uán lon, zaiyóre eçé cácon goron. Bangladecor sorkar loiyóre gecageci gorí, Bangladecor fulicor hát loiyóre tanatani zon, yián honó doronor munaseb no. Yián óilde añárar aziyar kúlasa, maicáfor hotár kúlasa. Toi maicá zonor beci cúkuriya, endilla onor kimoti rai loiyóre Dec Bidec TVr marofote one koumor hañsé foóñsaito laiggón de yiánolla. Incállah, cámne yó onor endilla fíkra ól loiyóre, toi mocuwara ól loiyóre, kimoti advice ól loiyóre, añára koumore faida goríbar mouka dim buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Rohingya bái, cúkuriya.